senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu mfazi wami chayela yonke le yakho mina anekwa ngafika yena ngaphaka yebo ukuba ufuna ukuba mfazi wami chayela yonke le yakho hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu umama bekathusela intekiwayo hayi uyahlupha umama wakho mntanami ngabomxeba ndinayo intekiwayo ikati leleziko mama uthi akanayo intekiwayo uthi umama akanayo intekiwayo umama akanayo intekiwayo uthi umama akanayo intekiwayo uyagula uthi umama akanayo intekiwayo mntanami kazibosolala sitye ntoni Oh,
Mhlobo wami, ndithi yazi andikwazanga ngolanda makhenza ukothulela ezi ndaba zishushu Hayi khabethe kwamokuthizi indlebe ndonke. Uyambona la mfazi umane ebona iinkomo ezibanjiweyo. Uyambona umangqwasha Hayi uxakile la mfazi. Nawe thuma umntana uba makazocela into etyiwayo apha kum kanti yena urhola nini. Ake kulaa mzikade yasoloko ulele ezikwandazi noba ide ivuke xa kutheni. Yazi siyaphela. Apha kuphelanga neveki ezimbala sikulopeya uligqola makafuni Akafuni ukhupha mali ndiyamazi hlobo sam. Athi ndiyopheka kuhlwile mhlobo. Andizukhupha nokhupha ke hlobo ndiyaphela. Kulungile hlobo isimo. Onqonqo sihlobo sam. Ngaphakathi. Sihlobo sam ndagqibela nini? Izanazi bahlala phantsi mfazi. Ndithi ingca inja ewe. Ndithi uvile uba Sithatha zonke. ndithi uvile uhebe uvile umangqwasha beyocela ukutya kwaphela. Intoni? Uthi kanti leleziko nezokuthetela leziko iyodifele phaka lo mfazi. Ide ivuke xa kutheni. Hayi besokolo kulams. Hayi ayabasokolo sihlobo kukugqolo kumangqolo. Hayi basihlobo sam. Besigqiba dlule peyini kungoku. Bekupeyo khangathenge nditsho nomilimili ubuye njalo peyini. Hayi sihlobo sam khothi ndikuphile ndifumane ikhuphe. Hayi jika sihlobo ewe. Awungena mntanam uyawayibona ngentsasa engaka. Ewe mntanam. Umama kusoloko egqiba yonke lelale exelana nokutya. Hayi sidikiwe nguye ngoku. Ndinikwa kwagqibela oku. Mama, umamtetelaza usiphila ukutya. Uthi kutheni Umama usiphila ukutya. uthi komo zibasiwa. Mama usiphila ukutya. Ubhubhile. Mama usiphila ukutya. Ngaphakathi. Njani mfazi? Hayi ndiyaphila utheni wandihlasela ngentsasa engaka ndisasanda novuka. Hayi makhe sihlale phansi masingene endlini mfazi sihlale phansi. Yazi ke ingxaki yam ndinesisinqo esingafuni kwanto asifuni uva esinqo. Uthi kwenzekeni mfazi? Thethe mfazi. Mamela. Yo! Mkazi sawuve ngabantu. Usuka kwakho ekusele ngabo uzondiphatha lwimi. Akume. Ngizakufunza yazi ungatyazi. Mkazi bathena abafazi. Ngilandele lo unolimi uhambisa upime ebusuka. Ngaphakathi sihlobo sam. Ungakulingi uthi bizelelo ngani ungakulinge.
Emholweni mama. Uthi umama. Yo. Mamgwashu. Funeka yenze yokulala ba yena. Uthela iswekile. Hayi mama wakho. Funeka yenze yokulala ba yena. Yasakana. Hayi kaphumi. Mama nansi swekile. Nansi swekile mama. Mama nansi swekile. Ngithi sihlobo sami uvile uba ucocothiwe esikolweni. Uthi ube imali yotishala. Intoni? Uthi abafika otishala ngekho kwanto ofisini. Kuthiwa ibag wasivutha. Uzawuthisela angabi umama wakhe engasebenzi. Uthini? Andazi nokuxolelwa kanjani. Unina wakhe sisithula ngeva lo. Uhlelethithe ngiyampromisi iweyo lamfazi. Uthetha ngabantu ababhubhileyo sihlobo sami. Uyasobola kuyami. Akusobona umama bona igqolo. Akayifuni ukuba imali. Akayikhuphi sihlobo sami. Ndithi uyifaka kulafela emntwini noba lafela emntwini ugcwele uthetha sihlobo sami. Iyamthanda ufela emntwini lamfazi. Ke kuze ke umntu kanje. Ingase ke abanjwe nangotsotsi ke bathathele imali. Hayi ke ndisenzela ukuxelela ke mfazi akwazanga nolaqo mali. Hayi enkosi sihlobo ngondo wathulela kuthwila ndizokwenzela neti sihlobo sami. Ndithi uthi ubebezile pha kwam ezofuna ukudla lapha. Hayi ndiyazile ukuba ibingeyoswekile ndinganqabe beyofuna khona sihlobo sami. Hayi ngayazi. Hayi ke kuyazi yonke le lali bayina. Yo ulidwe. Hayi sihlobo sami khawuphume wethu ufuna uhlamba yo. Andizukhupha nokhupha. Wayishila uthwile kaloku. Mama. Ewe. Uthenge iphe iinkukhu zakho ukutya. Indawo kana mangasiya dukuza mangekana